A la izquierda, el edificio de color rosa que está sobre el agua, en el siglo XIX y principios del XX, era utilizada como casa de baños solo para las señoras. To the left, the pink house at the water's edge was used as a ladies' bathing house in the late 19th and early 20th century. À gauche, la maison rose, située sur l'eau, a été utilisée à la fin du 19e siècle et début du 20e siècle comme lieu de baignade exclusivement pour les femmes. A la izquierda, la zona residencial de finales del siglo XIX y principios del XX, conocido como Saltrabanda. Y también podemos ver plataformas flotando en el mar, Sol Mejillonera. The area to our left is a residential area dating from the late 19th and early 20th century called Saltrabanda, which means the other side in English. You can also see platforms floating in the water. These are mussel farms. Links sehen wir die Sommerhaussiedlung Andere Seite genannt, erbaut Ende des 19. Anfang des 20. Jahrhunderts. Die im Wasser schwimmenden Plattformen sind Muschelbänke. À gauche, la zone résidentielle de la fin du 19e et début du 20e siècle, connue comme Saltrabanda. Nous pouvons voir aussi des plateformes qui flottent dans l'eau, ce sont des élevages de moules. Hubo un romance entre el famoso almirante Nelson y su amante Lady Hamilton. Esta casa fue un museo hace años y ahora de propiedad privada y no se puede visitar. At the top of the hill to the left there's a red house, one of the best local examples of British colonial architecture, called San Antonio, or the Golden Farm. Local legend has it that this is where Lord Nelson carried on his affair with Lady Hamilton. The house was converted into a museum years ago, but it is now privately owned and so no longer open to the public. Links auf den Hügeln steht ein großes Haus, eines der besten lokalen Beispiele für die britische Kolonialarchitektur, das Haus von St. Anthony oder auch Golden Farm genannt. Man sagt, dass Admiral Lord Nelson mit seiner Geliebten Lady Hamilton dort ein paar romantische Tage verbracht haben soll. Das Haus war ein Museum, ist aber jetzt in privater Hand und nicht öffentlich zugänglich. À gauche sur la colline, nous apercevons une maison rouge. C'est un des meilleurs exemples de l'architecture coloniale anglaise qui s'appelle St. Anthony, aussi Golden Farm. Il y a une légende qui dit que le célèbre amiral anglais Nelson vanillait avec son amante Lady Hamilton. Cette maison était autrefois un musée, mais aujourd'hui c'est une propriété privée qu'on ne peut pas visiter.
A la izquierda, una de las casas más famosas del puerto, conocida con el nombre de Pequeña Venecia por estar sobre el agua. Coming up to the left is one of the most famous houses in the port, Little Venice, as it sits in the water. Also used to be rented by Richard Branson. Links sehen wir eines der berühmtesten Häuser im Hafen, das sogenannte Klein Venedig, das in das Wasser gebaut wurde. À gauche, une des maisons les plus renommées du port, connue comme la Petite Venise, se trouvant située ainsi sur l'eau. A la izquierda vemos el cementerio llamado por la gente de Mahón de los ingleses. En realidad solo hay un inglés enterrado, el resto son marinos americanos, porque el puerto de Mahón fue una base americana en el siglo XIX. We can now see to our left a cemetery known locally as the English Cemetery. In actual fact, there's only one Englishman buried there. Most of the others are American sailors, as there used to be an American base here in the port in the 19th century. Links danach sehen wir den Friedhof der Engländer. Es ist allerdings nur ein Engländer dort begraben. Der Rest sind Amerikaner. Hier ist auch Herr von Bunsen, der Erfinder des Bunsenbrenners, begraben. À gauche, nous apercevons le cimetière que les gens de Mahon appellent des Anglais. En réalité, il n'y a qu'un Anglais enterré ici, les autres sont des marins américains, parce que le port de Mahon était une base américaine au XIXe siècle. A la izquierda tienen la zona residencial de Cala Llonga, una de las zonas más exclusivas de Menorca. Aquí las casas pueden llegar a costar 2 millones de euros. También el punto más ancho del puerto de Mahón, 1200 metros. To our left now is Cala Llonga, one of the most exclusive areas in Menorca. Houses here can cost as much as 2 million euros. This is also the widest point of the harbour, where it is 1,200 metres wide. Links haben wir Cala Llonga, eine der teuersten Zonen Menorcas. Der breiteste Punkt des Hafens mit ca. 1200 Metern. À gauche, la zone résidentielle appelée Cala Llonga, une des zones les plus exclusives de Minorque. Les maisons ici peuvent coûter jusqu'à 2 millions d'euros. Nous sommes aussi dans la partie la plus large du port, 1200 mètres. A la derecha vemos la isla Plana. Esta isla pertenece a la Marina de Guerra Española. Hasta hace unos años fue utilizada para almacenar minas submarinas que cerraban la entrada del puerto en caso de invasión. Entre los años 1820 y 1845 estuvo alquilada por los Estados Unidos de América y fue la primera base americana en el Mediterráneo. To the right is Isla Plana, or Flat Island. It belongs to the Spanish Navy. Until a few years ago, it was used to keep sea mines and the nets that were used to close the harbour mouth in case of an invasion. From 1820 to 1845, it was rented by the Americans. It was the first American base in the Mediterranean.
Rechts ist die flache Insel, sie gehört der spanischen Marine. Dort lagerten Unterwasserminen, um den Hafen im Falle eines Krieges schnell schließen zu können. Zwischen 1820 und 1845 war sie an die Amerikaner vermietet, die erste amerikanische Basis im Mittelmeer. À droite, nous avons l'île appelée Isla Plana. Elle appartient à la marine espagnole. Jusqu'à il y a quelques années, on y gardait des mines marines qui servaient à fermer le port en cas d'invasion. Entre 1820 et 1845, elle fut louée par les États-Unis. Ce fut la première base navale américaine dans la Méditerranée. Delante del barco podemos ver el canal de San Jordi, construido por el ejército español a finales del siglo XIX para hacer un camino más fácil y directo a la fortaleza de La Mola que podemos ver detrás del canal. La Mola era una gigantesca fortaleza que defendía la entrada del puerto de Mahón, construida a mediados del siglo XIX, en sus buenos tiempos defendida por más de 3.000 soldados, más conocida porque durante la Guerra Civil fue una prisión militar, hasta los años 60. En el año 1999 salió el último soldado de La Mola. Ahora abierto a visitas al público, consultar los horarios de visita. In front of the boat is the Canal San Jordi, or St. George's Canal, built by the Spanish army at the end of the 19th century to facilitate access to the fortress of La Mola, which we can see behind the canal. La Mola is an enormous fortress that used to defend the mouth of Mahon Harbour. It was built in the middle of the 19th century. In its day, it was defended by more than 3,000 soldiers. It's well known because during the Spanish Civil War it was used as a military prison and was used as such until the 1960s. The last soldier left La Mola in 1999. The place is now open to the public. Please check the opening hours. Vor uns ist der Kanal San Jordi, erbaut von der spanischen Bundeswehr Ende des 19. Jahrhunderts, um den Weg zur Festung La Mola leichter zu machen. Wir sehen sie hinter dem Kanal. Die große Festung hat den Hafen geschützt. Gebaut in der Mitte des 19. Jahrhunderts und von 3000 Soldaten verteidigt. Sie wurde während des Spanischen Bürgerkrieges berühmt, da sie bis in die 60er Jahre ein Gefängnis war. 1999 ist der letzte Soldat gegangen. Jetzt kann man die Festung besichtigen. Devant nous se trouve le canal Saint-Georges, construit par l'armée espagnole à la fin du XIXe siècle pour accéder d'une façon plus facile et directe à la forteresse La Mola, que l'on peut voir derrière le canal. La Mola est une forteresse gigantesque qui défendait l'entrée du port de Mahón. Construite au XIXe siècle, en son apogée était défendue par plus de 3000 soldats. Elle est connue aussi par son rôle de prison militaire pendant la guerre civile espagnole et jusqu'aux années 1960. En 1999, le dernier soldat quitte à La Mola. Aujourd'hui, elle est ouverte au public. Veuillez vous renseigner pour les heures d'ouverture.
derecha podemos ver la isla del Lazareto o de la Cuarentena, utilizado durante 100 años de 1819 a 1919 como hospital para enfermos contagiosos. Todos los barcos que iban a la península debían parar en esta isla y efectuar una inspección médica, y en caso de enfermedad contagiosa, los tripulantes efectuaban la cuarentena en este hospital, que tiene una doble muralla de 7 metros de altura para que ningún enfermo contagioso escapara de la isla cuando estaban en cuarentena. Se trataban principalmente de fiebre amarilla, cólera y la peste. Y ahora pertenece al Consejo Insular de Menorca y en los meses de verano se realizan eventos culturales. To our right, there's the Isla de Lazareto, or Quarantine Island, used for 100 years from 1819 to 1919 as a hospital for contagious diseases. All boats coming into Spain would have to moor up on this island for medical inspection. In case of contagious diseases, the crew would go into quarantine in this hospital. The hospital is surrounded by double walls that are 7 meters high to stop any infected inmate escaping. The principal diseases treated here were yellow fever, cholera and plague. It now belongs to the local authorities, and during the summer months, many cultural events are held here. Rechts ist die Lazarettinsel, auch Quarantäneinsel genannt. Das Gebäude diente als Lazarett für ansteckende Krankheiten und war 100 Jahre in Betrieb zwischen 1819 und 1919. Alle Schiffe, die zum Festland fuhren, mussten hier für eine ärztliche Untersuchung Halt machen. Bei Verdacht auf ansteckende Krankheiten wurden die Schiffmannschaft unter Quarantäne gestellt. Die 7 Meter hohen Mauern dienten dafür, dass niemand entkommen konnte. Die Angst vor Geldfieber, Pest und Cholera war sehr groß. Das Gebäude gehört jetzt einer örtlichen Behörde und wird für kulturelle Veranstaltungen genutzt. À droite, nous avons Lazareto, ou l'île de la Quarantaine, utilisée pendant 100 ans, de 1819 à 1919, comme hôpital pour les maladies contagieuses. Tous les bateaux qui allaient en Espagne devaient s'arrêter à cette île pour passer une inspection médicale. En cas de maladie contagieuse, les membres de l'équipage devaient rester en quarantaine dans cet hôpital qui est entouré d'une double muraille de 7 mètres de haut pour empêcher les malades contagieux de s'échapper pendant qu'ils étaient en quarantaine. On soignait principalement la fièvre jaune, le choléra et la peste. Ceci appartient maintenant à l'administration locale. De nombreuses activités culturelles y ont lieu pendant les mois d'été. A la derecha podemos ver la isla del Lazareto. A la izquierda tenemos la mejor vista de la fortaleza de la Mola. Podemos ver sus fortificaciones construidas por 3.000 obreros que trabajaron durante 50 años. Debajo hay kilómetros de galerías subterráneas que hacían de la Mola una fortaleza prácticamente inexpugnable en su época. A la derecha podemos ver una de las 14 torres de defensa costera que hay en Menorca, 3 construidas por los españoles y 11 por los ingleses. Esta es la torre de San Felipe, que es de construcción inglesa. To the left is a good view of the fortress of La Mola. We can see the fortifications built by 3,000 workers over 50 years. Underneath, there are miles of underground galleries that made La Mola an impregnable place in its time. To the right is one of the 14 coastal watchtowers there on Menorca. 3 of them were built by the Spanish and the other 11 by the British. This one is called San Felipe, built by the British. Links haben wir eine gute Sicht von La Mola. Die Festung wurde 50 Jahre lang von 3.000 Arbeiten errichtet. Seine kilometerlangen unterirdischen Gänge machten die Festung von La Mola damals nahezu unangreifbar. Rechts sehen wir einen von 14 Verteidigungstürmen, die es auf Menorca gibt. 3 wurden von den Spaniern und 11 von den Briten erbaut. Dieser Turm heißt San Felipe und wurde von den Engländern im 18. Jahrhundert errichtet. À gauche, nous avons une belle vue de la forteresse de La Mola. Nous pouvons voir ces fortifications construites par 3000 soldats travaillant pendant 50 ans. En dessous, il y a des kilomètres de galeries souterraines qui ont rendu la forteresse pratiquement imprenable à l'époque. À droite, nous apercevons une des 14 tours de défense côtière qu'il y a sur l'île, 3 d'entre elles construites par les Espagnols et 11 par les Anglais. Celle-ci, la tour de San Felipe, de construction anglaise.
ahora ya es el momento de dirigirse a las cámaras de visión submarina, recordando que hay 4 salas de visión submarina, 2 delante y 2 detrás. Si ven que están ocupadas, esperen, porque estaremos el tiempo necesario para que todo el mundo pueda disfrutar de la visión submarina. Now we are out of the port and it's time to go to the underwater viewing chambers. Please remember there are 4 chambers, 2 at the front and 2 at the back. If they're full, do please wait, as there will be plenty of time for everyone to enjoy the underwater viewing. Wir sind jetzt außerhalb des Hafens. En 1554 para proteger Mahón de los frecuentes ataques de piratas turcos y argelinos. La importancia de este castillo fue en el siglo XVIII, cuando los ingleses lo reforzaron hasta convertirlo en uno de los castillos más importantes del Mediterráneo occidental. Después de la segunda dominación británica de Menorca, el gobierno español decidió demolerlo piedra a piedra, decisión extraña porque Menorca quedaba indefensa, y al cabo de unos años la reina Isabel II decidió construir la fortaleza de la Mola a la derecha para proteger el puerto de Mahón, que estaba indefenso. Ahora hay un club de oficiales del ejército español. To the left are the ruins of the fortress of San Felipe. This castle was first built by the Spanish in 1554 to protect Mahón from the frequent attacks by Turkish and Algerian pirates. The place gained importance in the 18th century when the British built it up to become one of the strongholds of the Western Mediterranean. After the second British occupation of Minorca, the Spanish government decided to pull the place down stone by stone. A strange decision because then Minorca remained undefended. A few years later, Queen Isabel II of Spain decided to build the fortress of La Mola to the right to protect the fort. The area of San Felipe to the left still belongs to the Spanish army. It has been converted into an officers' club. Links sehen Sie die Ruinen von der Festung San Felipe. Die Spanier bauten sie im Jahre 1554, um den Hafen vor den häufigen Überfällen der türkischen und algerischen Piraten zu schützen. Wichtig war sie im 18. Jahrhundert, als die Briten sie ausbauten. Sie war eine der bedeutendsten Festungen im westlichen Mittelmeer. Nach der zweiten britischen Herrschaft beschloss die spanische Regierung, sie zu schleifen. Ein großer strategischer Fehler, da Menorca nun nahezu verteidigungslos war. Einige Jahre später ordnete die spanische Königin Isabel II. Den Bau der Festung La Mola auf der gegenüberliegenden Seite an, um den Hafen wieder zu schützen. Der Bereich von San Felipe, links zu sehen, gehört der spanischen Armee. Er wurde in einen Offiziersclub umgewandelt. À gauche, nous apercevons les ruines du château de San Felipe. Ce château fut commencé par les Espagnols en l'an 1554 pour protéger Mahón des attaques fréquentes de pirates turcs et algériens. L'importance de ce château fut au XVIIIe siècle quand les Anglais l'ont renforcé et l'ont transformé en un des châteaux les plus importants de la Méditerranée occidentale. Après la seconde domination anglaise de Minorque, le gouvernement espagnol a décidé de démolir le château pierre par pierre. Une étrange décision parce qu'alors Minorque était sans défense. Au bout d'un certain temps, la reine Isabelle II décida de construire la forteresse de la Mola à notre droite pour protéger le port de Mahón qui était sans défense. Maintenant, il y a un club d'officiers de l'armée espagnole. Probably the better way. Turn around, Lawson. Oh, wow. Come around. Come around. Smile. Yeah, great.
story of his life. A la derecha vemos la parte delantera del lazareto, que está construido con las piedras del demolido castillo de San Felipe. Es uno de los 3 lazaretos que hay en España, otro en la isla de Tenerife y otro en Vigo, que protegían España de enfermedades contagiosas. To the right is the front of Quarantine Island. The buildings were built using the stones from the castle of San Felipe after it was pulled down. This quarantine hospital is one of 3 that were built in Spain to protect the country from contagious diseases. The other 2 are in Vigo and Tenerife. Rechts sehen wir die vordere Seite der Insel Lazareto. Die Gebäude wurden mit den Steinen der alten Festung San Felipe erbaut. Es ist eines von insgesamt 3 Quarantänekrankenhäusern auf spanischem Territorium. Das zweite befindet sich auf Teneriffa und das dritte in Vigo in Nordwestspanien. Man hoffte so, Spanien vor ansteckenden Krankheiten zu schützen. À droite, nous avons la partie de devant de l'hôpital de la Quarantaine, construit avec les pierres du château de San Felipe qui avait été démoli. C'est un des 3 hôpitaux de la Quarantaine qu'il y a en Espagne. Il y en a un aussi dans l'île de Tenerife et un autre à Vigo, protégeant ainsi l'Espagne des maladies contagieuses. A la izquierda podemos ver la urbanización turística de Sol del Este, llamada así por ser la más al este de toda España, la primera en ver salir el sol, de ahí su nombre, Sol del Este. To the left is a village called Sol del Este, which means Eastern Sun. As this is the easternmost village in the whole of Spain, it is the very first one to get the rays of the morning sun, hence the name, Eastern Sun. Die weißen Häuser auf der linken Seite gehören zu der Freizeitsiedlung Sol del To the left is the town of Es Castel. The name means the castle in the local language because of the historical connection between the town and the castle of San Felipe, which is at the mouth of the harbour. The original name of the town was Georgetown, in honour of King George III of England, who ordered the town to be built. Then it was called Villa Carlos by King Carlos III of Spain, who reconquered Minorca back from the British. The town's official name is now Es Castel. Der Name dieses Le château, en minorquais, pour la relation que la ville a eue au cours des siècles avec le château de San Felipe, situé à l'entrée du port de Mahon. À l'origine, le nom de la ville était Georgetown, un nom qui vient du roi George III, roi d'Angleterre, qui fit construire la ville. Ensuite, la ville s'appelait Villa Carlos, du roi d'Espagne Charles III, qui a récupéré Minorque des Anglais. Et après, it is named so because King Alfonso III of Aragon landed on this island with his troops in 1287 when he conquered Minorca back from the Moors. On 18th century British maps, the island is called Bloody Island because of this building we can see in ruins. These are the remains of an old military hospital built by the British in 1771. Because of the dreadful medical conditions at that time, the place was known as Bloody Island. It was used as a military hospital by the Spanish Army until 1964. And since 2003, a voluntary association has started restoring the old military hospital. Auf der rechten Seite passieren wir die Isla del Rey, Königsinsel. Der aragonesische König legte hier 1287 mit seiner Flotte an und beendete die maurische Herrschaft. Bei dem Gebäude handelte es sich um ein Militärspital, das die Briten 1771 errichteten. Da die medizinischen Konditionen im 18. Jahrhundert alles andere als gut waren, wurde sie von British... There's another example of British colonial architecture. This red house was the residence of Admiral Lord Collingwood, Admiral of the British Fleet in the Western Mediterranean, who was based in Mahon in the 18th century. Now it's a small hotel called Hotel del Almirante. Jetzt haben wir auf der linken Seite ein schönes Beispiel britischer Kolonialarchitektur des 18. Jahrhunderts. Das Rote Haus war die Residenz des englischen Admirals Lord Collingwood, Oberbefehlshaber der britischen Flotte im westlichen Mittelmeer. Construyeron en Menorca a finales de los años 50 en el estilo colonial inglés. También podemos ver un edificio con fachada de cristal y una torre azul encima. Este es el Club Náutico de Mahón, con su escuela de vela y piragüismo. To the left, we can see another red building. This is the Hotel Port Mahon, one of the first buildings built in Minorca in the late 1950s. Below the hotel, there's a building with a blue tower. This is the Mahon Yacht Club, well known for its sailing and kayaking school. Auf der linken Seite befindet sich noch ein rotes Gebäude, das 4-Sterne-Hotel Port Mahon, eines der ersten Hotels auf Minorca. Monastery, which houses the Museum of Minorca. The large church that's in the middle is Santa Maria,
well known for its organ, which has over 3,200 pipes. And to the left of Santa Maria is the bell tower of the Church of Our Lady of Carmen. Next to this church are the old cloisters, which house the fruit and vegetable market. Voraus haben wir einen herrlichen Panoramablick auf die Stadt Maon mit ihren 3 wichtigsten Kirchen. Rechts in der Ferne sieht man die San Franziskus-Kirche. Das benachbarte gleichnamige Kloster beherbergt das Menorca-Museum. In der Mitte zentral sieht man die Santa Maria-Kirche, die für ihre 3200 Pfeifen große Orgel berühmt ist. Links kann man den Glockenturm der Carmenkirche erkennen. In den ehemaligen benachbarten Karmeliterkloster befindet sich der Obst- und Gemüsemarkt. Nous avons une jolie vue sur la vieille ville de Mahon devant nous. Nous apercevons les 3 églises du centre. Au fond se trouve l'église San Francisco. Le musée de Minoc étant situé à côté de l'église dans l'ancien cloître. Au milieu de la ville se trouve l'église Santa Maria, connue pour son orgue de plus de 3200 tuyaux. Puis à gauche de Santa Maria, nous apercevons le clocher de l'église du Carmel. Les halles de fruits et légumes se trouvent à côté de l'église dans l'ancien cloître. The fish was nice when I seen them. Where's that? You should have seen them. I couldn't come down. Video sub to show me. Este es el final del paseo por el puerto de Mahón. Esperamos